Ing'orita Maa TV amu enaang' ena. Ore apa enchoto orbarnot naa ninye naa oshi iterunyeki aajo youth. Nikipuo naa apa apuo naiteru naa te youth, nalotu junior, nalotu senior, mpaka naa enewueji natii tanakata. Oh, keeta sinye ena siai enkwetata Stages. Stages. Yes. Keeta irishat. Irishat. Ore youth naa umri ndogo, naa ninche natii inewueji o junior amu ore enakata ele osho le Kenya naa ore tena wiki nalotu kuanzia ntarikini 17 naa keeta enkwetata e dunia mzima natii ele osho le Kenya natii Kasarani naiteru tarehe 17 naa ole junior ina. Nikitii apa yiok toolarin lootulusoitie apa inewueji no 2014. Ikweta apa iyie? Atii apa nanu lelo arin, iltung'anak loota 20 years nedou naa aiko nejia. Nikitogiroitie apa ina rishata, nikintoki naa aaku kitaa naa iltung'anak naa loorkulie arin past 20 years. Neeku naa kitaa ena stage naji the senior category. Yes. Amaa enakata duo ikwetita apa toorishat pookin, yani ketii amaa eton itii junior, ishomo nkuapi eboo itii junior anaa iyewuo ajing aaku youth ashu inakata iyewuo alo nkuapi eboo? Ore atii youth amu youth naiterunye nelotu junior naa inakata apa aiterua. Te youth? Te youth apa nanu aiterua aaku katii airepresent ele osho naa. Nikipuo apa World Junior natii World Youth apa natii ewueji neji Donetsk tolosho le Uturuki, Ukraine. Miyiolo taa irmaasai amu nkuapi eboo taa nena. Ore Ukraine naa tiabori Russia etii. Enchoto apa e Russia neara tenkata naado neorori taata ninche aiko nejia. Nalotu apa apuo aaku kikwata tilo osho apa te 400 meters. Kiboita apa yiok te 400 meters wenkae ayioni marehemu apa nemekure eetae apa nakwet apa sininye. Nalotu nanu apa atum bronze, nashoru ina olong' ang' bronze naa ina oshi enkwetata ai edukuya. Nilo aaku namba 3. Namba 3? Yes. Toonkuapi eboo? Tine taa oshi naa aiterua naa aaku oltung'ani loitaa loitia maanani ena siai enkwetata. Yes. Nikiponu ore ake tilo ari losuju nikintoki aponu aapuo enkwetata naji ene junior natii apa ewueji nejo natii olosho loolamerikani ewueji neji state naji Oregon aiko nejia. Nikikwet naa apa tinewueji naaku namba 4 te final. Ore ake tilo ari tena nikietuo ake akwet nkulie kwetat apa amu atijing'a ake nanu senior eton atii junior. Amu atii ake World Relays natii apa Bahamas. Ore taa World Relays naa enkwetata oonkiek ena naitarasakinoi. Naitarasakinoi. Neeku atijing'a apake nanu ina kwetata akwet ena oo mitai 4, 400 aa nchere ore taa enkiwanja naa mitai 400. Tiniman emanata nabo. Niiput naa mitai 400. Nakwet naa oshi nanu ina kinchoro naa nena kiek orkulie lewa ake aiko nejia. Ore ake tilo ari ake tena ore baada ilo ari nikintoki aponu aapuo enkwetata ake junior e Africa natii apa Addis Ababa jirani lang tenewueji Ethiopia. Nikindip apa ake sinye ina nalotu aaku namba 2. Ore pikindip ake ina nikintoki aponu aapuo enkwetata ele osho le Africa arashu nkuapi orkila orok pookin natii apa ewueji nejo Brazzaville, Congo aiko nejia. Naa senior naa ina nalotu aaku sii namba 4 te final. Nikintoki ake aakwet enapa kwetata naji ena naishoru nkiek relay. Nikiaku apa ele osho le Kenya nisulu apa ele osho le Kenya neeku namba 1. Nekwet time sidai oleng. Kayiolo amu kigira dii oshiake aifuatilia, kigira asuj toonkiteshenini kuna TVni naa. Kesipa oleng aiko nejia. Neeku naa nikiponu taa taata ai prepare for Olympics. Ore nchere ore Olympics naa ninye duo oshi duo eng'uarrata oltung'ani pookin lotii sports. Amu one ketii pooki toki. Ore enkae ninye sii duo naa matejo major event arashu ninye sapuk oleng aiko nejia. Nelotu apa Enkai aisho yiok omom nikinqualify amu keetae ake qualification period apa naishori iltung'anak arashu standards. Nidimi apa yiok Enkai nikihit nikipuo apa akwet apa tilo osho nikinjaribu itu kibaya final kake airepresenta naa apake ele osho le Kenya tina kata apa e Olympics e 2016. Ore naa 2017 aata apa nkiti surgery naitasaki naton nairelax naishiu nalotu 2018 tena enkiwanja nalotu alo Commonwealth Games apa natii Australia. Ore naa pikindip ake ina Commonwealth e Australia nikintoki ashukunye 2019. Ore apa 2019 neeta apa World Championship nikintoki aponu apuo olosho lojo Qatar, Doha, aiko nejia. Ore too nena kwatat pookin naa enkwatata ake oo miai ong'uan apa akwetita. Amu ketii iloshi tung'anak ookwet inkwatat naado, long races, enkwatata naado napuoi inkilomitani esiana naje. Kake iyiolo iyie naa kuna dorropu. Kuna dorropu. Ninye ekwet iyie. Ninye nanu akwet, ena mia nne oleng'. Naa kegol taa oleng' amu ore ena mia nne naa speed interunye ake piinteru naa ninye ake indipie. Neeku ore duo tenkwatata naa ninye enkwatata enkiwanja natii naagol oleng'. Aiko nejia. Hoo nemedupa duo oshi isul ele osho le Kenya tina kwatata oleng' amu ke technical. Ke technical oleng' amu kira kuti oleng' kake ore training enye naa lazima paa ke equipped arashu entoki complex oleng' amu kegol oleng'. Kegol erretana, yes, yes. Neeku ina oshi piidol ajo kuti iltung'anak loisulu loopuo aaku eimaitie arashu etarasaitie oleng' tena kwatata ekuna mitai dorropu. Kiata enkayioni ng'ole orbaluyia natii ng'ole Olympics olikae loewuo apuku baadaye tenkaraki issues e doping loji Otieno. Naa ninche taata ledukuya tina kwatata piiteru aaku ketii taata ninche lootabautua ina kiwango tele osho le Kenya. Neeku ore oshi piidol ake meisulu iltung'anak oleng' lele osho tookuna dorropu oleng' naa tenkaraki ina demand arashu ina mahitaji nayieu igira naa arretena piinkaja piikwet. Kelelek kunda kulie amu meeta ntokitin kumok oleng' naayieu. Indim akwata miai isiet itu ilo gym, indim akwata enda nkae naji 15 oo nena kulie akeyie meeta ntokitin kumok ninkaja niyieu nimiyieu sii orcoach duo oleng'. Kake ore tookuna kutitik amu atii naa ke technical yani ntokitin naa keyieu observation ashu keyieu nikinyikakini oleng' aiko nejia. Neeku naa nejia etiu. Nikiponu naa aaku ore after World Championship e Doha nelotu naa apa ele meitai le corona. Ning'as ai postpone Olympics, ning'as ai postpone social activities akeyie pookin oshi natii naa enakop. Neeku naa apa ninye sports one of the major things naata affected as a result tenkaraki nyoo? Tenkaraki ena siai ena moyian. Neeku itu naa oshi kintoki aapuo ai wueji aiko nejia. Kake aata ake nanu support te club amu katii nanu club naji Colorado Track Club ninye oshi naisaidia nanu. Ore apailong' ake natii America lapaitin akeyie esiana kigira ake aijipanga tenkaraki mipangilio natii dukuya. Aiko nejia. Yes. Kadol ajo keetae imbaa kumok oleng' nikiyieu nekiimaki kake amu adol ajo ketii anaa kiata ilomon kumok oleng' oosujita iyiook tenkoitoi e Facebook, eton itu alo YouTube kake atodua te Facebook kiata ilewa laijo loo Edward Zakayo, oltung'anak laijo Geoffrey Lembene, esuj oshi iyiook enkata pookin nikipuo live naa kesujita iyiook. Yiolo peyie atumoki amu keetae imbaa nikiyieu nikiponu aimaki enaa ngolikinot niimayie iyie amu melelek taa enaa ina niimaka ajo keyieu enaa ina nitejo keyieu naa kepuoi gym, ore gym naa enoshi napuoi adumu naa yiolo ajo meyiolo irmaasai kuna. Yes, yes, kesipa oleng. Kegol meeta irmaasai. Oshi taata epuoi adumu nidol iltung'anak edumu isoitok ashu iloshi tokitin naadumu oiroshi. Kumbe keeta nena. Kake kayieu etii entoki naikilikuanua Zakayo. Etejo kwanza following you, nitoki sii aikilikuanu ajo Alex Sambao, toliki iyiook ajo kaji inko kai kinko pee kintubulu enkwatata tolosho lormaasai amu kiata entalanta but misupport iyiook sirkali narikito nkishu ama please. Kesipa taa dei ina. Yes. Ore tenakata tenelotu ena swali ele lee lojo Zakayo. Eji kegol oshi esiai ormaasai amu kisiadaki oshi irmaasai intokitin. Kisiadu oshi ormaasani toonkulie tokitin. Tenijo ninye aing'or enkisuma naa kisiadu. Ata dii ninye erikore tenakata kelotu ninye ajo aikonya etaa too late. Neeku ore tenakata tening'or esiai e sports ormaasai, kesipa ketii ena kishoroto atua nkishu oleng. Kake eji eetae ore oshi etaa ata ninye itoini enkerai keetae enkoitoi naikunaja nayauni peepuku naa aitobirunye. Ore tenakata esiai e serkali weramatare enkuatata naa kegol oleng amu ore tenakata sports naa mayiolo tenaa ke fully devolved arashu kai ikununo. Eton emiyiolo tenaa kewaki county tenaa eton aa serkali kitok. Kake tening'or constitution e 2010, ata ninye recently kuna acts ake 2013, naa ki mandate both national government or county government at the same the capacity same pee support nyoo ena sports sports. Ore tenakata olosho orkerenket le Orkejuado, amu ninye nanu aing'ua, nebaiki nayiolo, naa kelo naa ning'oru nilau ajo kai etii, amu ore tenakata te national government naa keji Sports, Culture and National Heritage. Nilo ninepu tenewueji eji sport. Ore piidoyio naa alo enda siai e county, ninepu etaa keji Youth, Sports, Gender and Culture. Kake kelo ninepu ena rubata e sports etii naaji, matejo for example, ewueji naijo under education. Mitasho naa ninye ena sports openy anaa department arashu anaa ministry. Neeku ebaiki ninye naa ore nkuti ropiyiani naatum kulo lewa naa ewueji naaji naijo education eenyu misho nkuti ropiyiani piikaja peesie ninche event enye arashu piibung kuna kera aiko nejia. Neeku ore naaji entoki naaji engolon naaji natii, ata eyieu kulo tung'anak naaji likisaidia, kake mme clear oshi oleng ena department e sports tiabori tiatua ele tiatua nkishu. Kake ata etiu nejia, eyieu ake nitokini aing'uraa ajo kai itaasi. Ore entoki nadol nanu oshi oleng naa kadol nanu naa kemeeta kulo lewa enough funds naaji naasie nyoo naibung'ie kuna talents, amu ketii taa oleng. Kake ore naa tenilo iloreren, naa kaisho ake example, matejo kunda kuna kulo tung'anak loi developa, keyiolo ninche ajo ketii enewueji toki. Tinilep alo Eldoret, Kapsabet, nena kuna Nandi County, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, naa ore tening'or revenue enye naa kicontributa kulo lewa oleng lenkuatata. Naa sacrifice taa apa etaasa loiturukutuo. Ore apa erikore natii dukuya netipika apa duo neequipa apa kulo lewa amu etipika required facilities. Tenaa nkiwanjani, netii tenaa ntokitin nena nana jiimi, nena tokitin pookin naapuoi naarretisho naakwetieki. Naa ketii aiko nejia. Neeku naa keyieu naaji netumi nitokini ai engage erikore, netum sininche atodol ajo kemuhimu ena toki, amu ore ninye sport naa keeta advantages kumok oleng. Ekintayu tiatua osina personally as an individual, ibelekeny sii community nitii. Tining'or tenakata irpolisi, iljeshi, KWS, Kenya Forest, naa keeta oshi erubata naya e sports kila enkata. Ipitisha apa ninye ena sirkali e Kenya, ore ake enkata pookin naigeri kulo tung'anak naa keeta ake sports erubata enye sapuk oleng naigeri. Naigeri. Kake ore ninye tena kigerore metumi naa dii ninye kuna kera ormaasai, ata etii kuna chances nemetumi. Nemetumi naa kulo maasai. Irara kuti tesiana. Kira kuti oleng, kira kuti oleng. Naa ore ninye lootarasaitie nemidimi atejo ketii obo loibung'aki tolosho lenye, hakuna. Kaidim nai aikilikuan ajo kang'ae iyie liyiolo iyie, amu ore nanu naa likae osho nanu laibung'a, amu likae lumboni nanu apa layawua tenakop naaya Nakuru naaret mpaka nara entoki nara. Ore lelo laijo loo Zakayo, ore iltung'anak laijo loo Rudisha, ore Rudisha etii Kilgoris naa kitayio likae tung'ani tinewueji nitung'ua aulo neya Eldoret nelo aitrain ometaa entoki nataa. Kake ore ake enoshi kata etubulua ele tung'ani neeku pooki toki neeku olalang', kake ore through the struggles nemetii through ena early development nagolikinot nikingira enakata kintubuluni, nemetii iltung'anak likingira aret. Nemetii olosho linyi. Nemetii olosho linyi, negol oleng. Neeku ore challenge oleng naa ena esiai e sirkali naa nemegira aya uzito. Naa kadol oshi nanu enaa Keme equipped meeta funds naasie kuna tokitin. Amu ata iyieu etii ilewa likiyieu nikiret. Amu ayiolo ake nanu iltung'anak tenakata. Ebaiki netii tenakata oltung'ani laijo director le Kajiado le sports. Kesot ninye iltung'anak tenkaji enye. Amu meeta naa eneya nepik keon isilen nitaas neya iltung'anak wuejitin tofauti tofauti. Amu meeta ninye county ino meeta ena county ina mpangilio naretoo nyoo elelero. Kake ore naa amu ebaiki neeta apa ninye experience kidogo nikunaa taata eramatare ninye nejia. Neeku ore enchalan sapuk oleng naa erikore ake etii. Yes. Neeku matejo naaji mfano, neeku mikigira yiok aatum kira Irmaasai kituak kwanza mikiata ewueji nikigira arretenie kuna ashu nikigira aitubulunyie kuna kishoorot naata iltung'anak lang. Mikiata kwanza entoki edukuya. Yiolo entoki eare, megira erikore natii megira ninye adamu ajo kai kintaasita kuna kai kinko pee kintubulu kuna talantani ashu kuna kishoorot nikiata tiatua olosho. Neeku mikiata ninye toondamunot duo erikore nikiata. Meeta ninye kwanza toondamunot. Meeta ena. Ketii naaji ebaiki nishomo ntae abaiki, ketii ebaiki netii iltung'anak lishomo abaiki terikore duo matejo enaa nena county ibung'ate naaji ntae taata ilakuetak ashu ilaiguranak lenkiguran lempira ashu lenyoo ingurana nasai amu kayiolo ajo kiata taadii kiata iltung'anak akeyie ilakuetak tolosho le maa irkuti layiolo naa nanu hoo naa kajo kaomon Enkai pee kindim ayau ntae aitoki atua Maa TV elong nabo olong matejo aitushul naaji mfano pee kining naaji matejo tenaa kole Kajiado ilimu iyie ira ole Kajiado tenaa Zakayo etii siinye Narok anaa loorudisha kiata sii iltung'anak anaa loing'ua olosho loo Sambur loo Laikipia lookwet kayiolo naa ekiyau pookin atua Maa TV peeponu naaji alimu ajo amaa ninche keeta nena golikinot naijo nena niimayie neeku ekiponu sii aikilikuan amu ebaiki netii tenemegira serkali nabo adamu nikidim naaji aitushula ena serkali amu ekira duo olosho le maa nekidim aikilikuanishore. Yes, ekinkilikuan ninye ata ing'orita yiok taata tewueji ning'orita yiok ajo nchere entayiolo ajo keetae kuna talantani nikigira airriwaa ashu nena kishoorot olosho le maa limigira ntae aitaa toki. Pee ntae inkiwanjani. Neeku amaa naaji enabaiki nimikiata naaji tolosho nemegira serkali aaya yiok anaa iltung'anak le toki. Kebaiki naaji niata ntae enkolong nitotona nijojo kai kinko pee kitoni pee kiaku yiok entoki nabo naaji for example pee pirumoo ena agenda irara entoki nabo. Kitetema oleng amu ore ninye telde ari lotogiroyie nikinoto yiok iltung'anak oshi le Kajiado entumo sapuk oleng. Nikijo maing'orutu audience orgavanai Ole Lenku. Tenkaraki kiata apa nkumok nekiyieu apa ne-implementi ashu kiata apa nkikilikuanat nikijo apa maikilikuanishore ng'ae orgavanai. Kake nelotu aaku ore entumoto enye nelotu agolu oleng. Negolu oleng. Metumi. Nitu apa adol ake itu apa adol legit reasons ashu sababuni apa naishori ajo metumi amu kayiolo ake ajo etii ake nkulie shughulitin ake etii ake enkae ramatare naa ata kiti naba etumi ake ng'ae etumi ake ele arikoni. Neeku naa maanani ake meitae keitae kuna tokitin anaa enkiti siai ake naa hivi hivi. Amu kake adolta ng'ole tena budget ng'ole Kajiado ajo etii iropiyiani naalokitaki tenkaraki nkiwanjani football etii ene Ngong naatobiko sininye midipa kake meeta arriyia alang openy. Oi naaji tenekinotote yiok inining'isho matolimu sii ajo kaa kiyieu kaa kiyieu. Yes. Amu kaidim ake naitayu good example etii enkolong nabo nikinotote olee obo naa orministai apa lamayieu naipot kake nikitumo najoki ore taata enkuatata neyai enkuatata Kitengela peepuo iltung'anak ore enkiwanja enkuatata nedumuni neyai aji Kitengela ore enempira nedumuni neyauni Ngong kake midimayu nena tokitin amu ore environment kitofauti oleng. Ore ki favorable enkuatata te Ngong. Ore empira naa kesidai naaji tenaa Kitengela. Alafu ore sii aitoki naa results. Amaa naaji ewueji netaa duo ketii kibala enkoitoi. Meyieu naaji ning'ori aisho enkiti uzito. Ore enkuatata naa kibala nchere etii ntokitin sidan naatupukutuo. Oilio aatodol aatejo loolo. Naa ina ng'ole etii ketii naaji inewueji entonata naji matotoni sii doi aing'oru ajo kaa kintoki aikaja aas. Amu kitoomonutuo ntokitin kumok oleng, kitoomonutuo nkampii, Kitomonutuo nkiwanjani pitobiri. Mikiata facility naji ene serikali. Ata sapuk Ngong naba. Mikiata facility naji ene serikali. Nagira oltung'ani yote ale Kajiado ale enewueji ning'ua nagira aikaja aitumia tenakata naa kiata ena kiwanja Ngong amu atoning'o apa olong ejo eyawuaki platform kuna naapiki enaalo e football kake ore ende wueji entoki naa bado naa kadol apa nanu ajo enaata apa ishooki kekumok inkiwanjani empira oleng alang inkiwanjani enkwatata. Naa kadol ng'ole nanu ajo enaata ng'ole etaa ore ng'ole priority oleng netang'asaki aitobir enaalo enkiwanja enkwatata paa kisiadunyeki nyoo enda empira o rugby aiko nejia. Of course kibala oleng neeku ore tenchoto okulo arikok kitejo maing'oru nikitaba kake etii apa entasat nabo naji Judy Pareno naing'oru naipoto ninye iyiok openy nikilikuanishore ninye iyiok najoki iyiok kaanyoo mpango inyi niatata nikinasaki nikingerokino sama nikiata apa MOU nikingerokino apa report nikingero nikintable nikindiscuss pookin nejo apa kaitabaki orgavanai Ole Lenku. Ore Narok keeta Narok enkiwanja sidai egira ilewa aitumia kake keeta ake sinche nkuti challenges ata duo aa ninche loi prosper amu tening'or tolosho lormaasai eeta Narok iltung'anak apa loi prosper kumok oleng ookwata loiturukutuo apa loo Billy Konjela loo Stephen Marai loo Daniel Rudisha menye Rudisha loo Rudisha loo Konjela loo kumok oleng loo Zakayo loo Kishoyian loo Manang'oi pokira aare naa le Narok lelo tung'anak pookin kake keeta ake sinche nkuti fracas eeta ake sinche nkuti turbulences naa ena siai erikore ake. Yes. Kesipa taa adol ajo ketii imbaa ningira kegol taa yiolo saa ntae irara ilakuetak keeta imbaa naa keyieu nikingira aipot serkali peelotu nisul ninye kuna ama naa sai ena nayawuaki nataa enkutuk inyi iro naa oltung'ani linyi lairorie keyieu naa kening'u taata ntae. Kesipa kajo ekipuo siyiok kira Maa TV aikilikuanishore nena kauntini amu kuna ang' sininye ekibaiki tenaa ekiomon Enkai oleng kiomon orgavanai ashu tenaa ketii oltung'ani ogira aing'or shomo toliki orgavanai tiaki kigira aing'oru pee kiponu aaliki iyie kuna ashu nikinkilikuanishore iyie kuna naagira ilakuetak aing'oru amu yiolo sai pee ng'ole paing'orua ashu pee king'orutua iyiook kira Maa TV iyie naa tenkaraki dupoto nikitodua niyaka olosho enkarna ninchoo iyiook amu yiolo sai peeji ele Sambao ogira akwet naa olosho le maa ingira tenaa ninye iyie Kenya mzima yiolo iyiook kira olosho le maa naa ekishipakino ore tenekishipakino matokeo nemikigira ayiolou ajo kainyoo kakwa golikinot iimayie kakwa baa sidain kaa reten iyieu iyieu nibaya ene nilo aisho iyiook enkarna. Kesapuk challenge oleng. Ore challenge sport ibulu oltung'ani naa keedo oleng. Kesapuk oleng amu keeta stages, keeta sinye enkwatata stages, keeta preparation naa kidemand oleng a lot of resources including endaa ninya, oldakitari, orcoach, mpisai pooki toki. Aiko nejia neeku kesapuk oshi challenge oleng natii enchoto e sports. Yeah. Iimaka taa ngolikinot kumok oleng amu kingusia ninye karibu ngolikinot kumok ningira aimaa. Oo naaji kayieu nilo ajoki oltung'ani ashu orbarnoti oyieu saai nelotu ajing'u esiai enkwetata amu atoning'o ajo keeta sinye dupoto kayieu nilo ajoki ilo kijanai oyieu nekwetu alotu ajing atua ena siai enkwetata. Ore tenaa oltung'ani loyieu nekwet duo tinini ore oshi duo enkwetata naa kiteru te sukuul oleng. Tiniaku naaji oltung'ani serious te curriculum e sukuul hoo naa kayiolo ajo ebaiki naa ore ele ari welde ng'ole otogiroyie netaa affected ena kalenda e sukuul neeku ebaiki neitu etum sports naa kidim ake oltung'ani aiteru tewueji yeyote aisul naaji oltung'ani kiti amu kidim ake aiteru te kiwango oolarin 16 ata 15 naa kelotu ake. Ore enkwetata naa keyieu sii oltung'ani loota eng'iriata amu minyitoto taata nikwet taisere sidai. Kaidim ake naisho example oltung'ani naaji laijo loo Rudisha amu ei prosper naa arashu Eliud. Indim ake nijing YouTube ning'or siiyie ajo kai ikununye ilo tung'ani. Etii iltung'anak lookweta ilarin 10 o toki itu aikata ninye edol ai toki kake ore ake peebau enkata natonyorrayie ele sesen lenye niiruk nibelekenya ake maisha all of a sudden. Kake meeta naaji entoki naisul tenaa kepiki utaratibu naa tenaa kepiki naaji serkali utaratibu etaa ninye keetae ena siai e CBC metaa ore meeta ewueji tenaa ore etii naa iltung'anak loigero etii tenaa iltung'anak laa kinosita enkurma tenkaraki ina kwetata, tenkaraki ina kiguran. As long as kijo maisho attention enkerai ino metaa oldakitari, metaa engineer, metaa olakili, ore ena nanyor sinye toltau lenye, keyieu nibung'akini metaa kibala ajo kibala future enye ajo nchere kekwetita ele tung'ani, keerita empira, kigurita ai toki naa kibelekeny maisha enye. Atolikio naaji ake ajoki ketii erubata oshiake kila olari naigerisho ake serkali e Kenya piiger kulo tung'anak le sports. Kake ore sininye county, kuna kauntini keeta sininche isikarini oshi loiger. Ore kuna ayiok naidipa form 4 naa kesidai ake tening'urari sininche kuna toyie hoo naa kuti ntoyie ormaasai naakwetita, kake ore ake piiger sininche kulo MCAs, ibung'a oltung'ani obo le sports tipika amu MCAs loota kuna rishat oosiaitin ata orgavanai ning'urakini ake sininche tiabori tidie te county enkiti rubata natumi ake sininche peetum aishoo anaa nye anaa token arashu anaa award ebaiki netaasa esidai, ebaiki netabai naa oltung'ani apa lotabayie national level arashu international nikunari ake nejia. Kake ore naa tenchoto erretenata naa kajoki ake nanu oltung'ani pookin loota bidii kidimayu. Ore ake piinjipanga naa kidimayu ake. Kake ore naa challenge enadii ake natiaka kegol naa amu mpaka naa nimpang'. As far as now, I'm not sure tenaa ketii ewueji nikindim atonyorra tenewueji. Kake tenitum naaji ewueji naaji nimpang'ie kidogo anaa tenakata apa yiok amu kaaliki nanu ajoki metii oltung'ani obo loibung'aki tookuna serkalini ang' layiolo ake ninye nanu lotaa toki tenakata. Kuti oleng' arashu zero. Aisho naaji example ajoki ore latii nanu naa likae tung'ani laibung'a. Loo Solomon Lekuta ele loing'ua sinye Eldala Lekuta likae tung'ani. Etii enkayioni nabo enkop ang' natii tenakata ena under 20 naji Lemama. Naa Long'u etii tenakata. Amu eton naa akiti egira ai prepare. Hoo naa dii yiok tenakata enaa naata ninye ena Ngong' mepikaki ninye yiok enkiti facility ake. Kayiolo ajo ore naaji nanu enaidim atiaki naa ena audience naaji enye naaji nanu ayieu. Ena audience enye ake nanu ayieu. Amu kayieu ebaiki naaji naata enajo nanu neeta enejo likae tung'ani lotii ena kiguran, eeta enejo lempira, eeta enejo lenkwetata, eeta enejo lenkae toki. Kayieu naaji naa ekitumo nikiro, nikielewana nikijo kidimayu ena nimidimayu ena. Amu ebaiki nilepilepi tenakata irbarnot aajo inasitae iropiyiani e sports te serkali e county arashu ebaiki nemotitoi orgavanai ajo ketii oshi impisai naapuku arashu ebaiki nemotitoi ena office e sports ajo etii oshi kuna ropiyiani. Kake ore ake piilotu aibalunye ajo inji oshi ikunari ena ramatare, ebaiki netii kuna pisai, ebaiki naa ore ena rubata naa serkali kitok etii. Kemekipang'u naa ina lawama. Oo naa tenakata tenaa ewueji misil ake kitii, emekimponya naa pookin amu metii olodolita olikae. Arashu kijito ebaiki tenakata nejitoi tenakata for example inasita iltung'anak laijo Loomaya iropiyiani te Kajiado amu ninye naa nanu ayiolo. Nebaiki nemetii ninye nena ropiyiani pii. Ashu ebaiki ninasita office e Athletics Kenya e local ena e county iropiyiani. Nebaiki nemetii iropiyiani naadou aaponu aaji. Kake tenikitumo pookin nikiro nikinegotiate nikijo ena natii naa ena nemetii. Amaa amu ena kiyieu kaa kias. Nelimuni naidimayu onemidimayu. Nemikintoki aanya ilomon lemetii. Yes, neeku ore naaji entoki nikiomonu naa yiok erikore ake pooki toki. Erikore ake pooki toki. Teneidipakini naaji yiok metaa kiata naaji intokitin naaji nkuna nimikintoki aipang'. Amu ketii naa iltung'anak lemetii tenakata. Ebaiki naa ore te Kajiado naa nanu ake openy lotii Ngong'. Ebaiki naa nanu ake openy lotii Ngong' tenakata. Kake katushukunye sinanu Ngong' ataa oltung'ani lotaa kiidim aing'ura kewon. Kake ore ake nena katitin apa pookin naa nkaik olikae tung'anak atii toorkulie oshon tooloreren. Neeku ore challenge sapuk oleng' naa erikore ake etii. Yes. Neeku iyiolo saai matejo mfano naa iyiolo entoki nagol oleng' naa tenkaraki enkiok eitu ishori intae. Eitu ishori intae enkiok entoki edukuya. Eitu sii ishori intae naaji amu tenishori intae enkiok metaa metaa iyiolo kuna baa niata ashu nena nitolimuo naa keeta oshi ewueji nipuopuo aishoorie metaa iyiololo ninye ayiolou ajo ena oshi naikunari inji ashu inji naikunari kibala nkulie baa. Yes. Aya, etii sii enkae bae nabo naaji nayieu nirorie mfano orkijanai Tina kata. Ebaiki etii irkijanani saai laa keeta apa ninche talent oyieu nekwet apa etigilate tauja kake ebaiki nejito kai tenaji naaji kamaa naaji tenayieu nalotu ajing ena kiguran ashu nayieu nalotu ena oshi niasisi te mazoezi kaa naaji enkoitoi naimari ashu kaji naaji aiko paabau enetii intae. Ore oshi ena toki naji enkwetata netiu anaa sukuul amu mindim aisumayu tiang, lazima piilo sukuul amu keeta naa iyata lessons nijing after 40 minutes ashu 1 hour tenaa college itii naa nejia sinye etiu enkwetata. Indim ake nimpang'u tiang ning'oru ewueji nishaa netii ena career nijing ning'oru ake encamp nintrain amu mindim ake aeu ake atotona openy nijo ikwet amu ina naaji paatiaka yiok sukuul keeta eeta utaratibu nikijokini ore asubuhi taasa ena, ore saa ong'uan taasa ena, ore teipa nias ena. Neeku naaji ore naaji toltung'anak lotii Kajiado naa kidim ake ayeu Ngong. Ketii enkampi oshi natii enewueji jeshi naa kisaidia oshi locals oleng. Enkampi e jeshi natii Ngong tenewueji. Ore tenakata nemetii atii naaji metii facility e serkali amu tenemu naaji etii facility e serkali naa kesidai. Ore apa tidie wueji natii nanu nijipangate apa kulo tung'anak oleng amu ore te holidays naa keidumuni ake inkera naata naa kuna kishoorot nepiki sukuul nabo kila holiday nitraini kuna kera ena holiday pookin paa kishori orusa one week before opening peeboli sukuul meshomoita aji ang. Kake ore ake peeshuko sukuul naa keshuko sukuul naa ketii ena program enyo enkwetata metaa ore ena series enye training mi break aikata kibala ake ajo ketii ele tung'ani mazoezi nyoo anaake. Neeku tenetii naaji Kajiado mayiolo ajo kaajoki kai ishomo amu tenemu naaji aa kaata naaji encamp amu ore nanu naa kaata nanu katii nanu under club naji Colorado Track Club nikiata yiok enkampi ang. Naa ore sinye ina kambi kuingia keeta procedures. Ee ootu taisere amu mikindim naa aimaneja pookin ebaiki naa 10 ake arashu 20 ninche ake idim sinye enclub aimaneja tenakata netii netii inkera ormaasai nikiwaita nanu openy loowa amu kaata inkera kumok oleng naimaa nkaik ainei naiprosper oleng kumok oleng ketii laa kashomo aitayu toonkang'itie ore ake ninye ile Kajiado ebaiki naa obo arashu waare litu aikata eeku itu eim inkaik ainei nitu aikata atum obo lohomo ninyialari. Neeku naa ina challenge naaji duo naaji kake tenibala naaji naa kesidai kake tenemu naaji aa lekua kuapi etiiki naa inyototo idim enkerai nikwet tiang amu kesoto ninche nibung'a neeku naa the problem naa facility. Yes, tenetii naaji facility naa kidim ake oltung'ani ayeu neton tinewueji nitrain. Yes. Kai naaji ijoki naaji intae irara intae ilakuetak lolosho le maa oonkwetita ebaiki naa ketii ilotii Samburu etii ilotii Laikipia etii ilotii Narok olotii Kajiado kai naaji indim atiaki lelo amu ebaiki ni irara intae nabo kwanza. Of course. Yes. Yeah. Itumomo oshi duo nabo. Ore ake ninye iltung'anak ake ninye elite naa ekiyioloro pookin. Ekiyioloro Itumomo pookin. Oshi duo indimi naaji ataa itumutumu naaji aitushul indamunot amu keetae sinye ina nkae naa matejo nitumomo aitushul indamunot. Ee ore oshiake peeku preparation yeyote naa ekiro niki engage ake kila mtu olikae. Ore sii enkata ake eramatare ake enoshi ake e kawaida naa ekiboita ake okulo lewa. Kake ore entoki nasipa itu aikata kitumokino itu aikata kijo ebaiki etii enkata nikitejo maidiscussa osenetai olojo Ledama amu kinotote oshi te Australia nikijo maidiscussa ena siai e sports akeyie ajo kai sa kinko pikiponu aitoki atumokino pookin ajo kaa kias pekindim ake amu kiimakita apa ajo ore Ngong naa one of the best areas naidim aibung'a kulo tung'anak. Tene tene tena teneibung'a naaji kulo tung'anak kuna serkalini pokira are arashu pokira uni naa kidimi ake nesheti facility te jumla naa enolosho ake lormaasai naa kidim naa Ngong neeku nabo ore ninye etii ena kiwanja tenakata nagirai ashet kidim ake Samburu nitayu emilion 1 arashu 2 nitayu Narok nitayu Laikipia nitayu ake nkuti pisai metaa ore ake tenkata naatae kuna kera neponu aikaja aatoni tenewueji. Ore peesheti facility naijo ina naa keeta sinye qualification naaponunyieki aji enewueji mee duo ake ilotu aifua keeta ake standards amu kejing naa pooki toki keeta sinye standards naa tenibaiki nikiyauni aji enewueji naa keretoo olosho. Yes. Ashe oleng. Adolta nkera naijo noo Ruth, kiata apa ilo Ruth Mayon ntoyie are twins sisters, adol ajo egira asuj iyiok neeku ashe oleng. Yes. Yiolo sii ai naaji nayieu nikiimaki amu kesipa amaa naaji kijo kai ninko kindipa naaji aimaki ena siai enaboisho kira olosho le maa ilakuetak lolosho le maa peekitum naaji ajo kai kinko naaji peekitumo peekiponu aatoni aaku entoki nabo naaji pookin. Yes. Etii naaji enkae toki nayieu niimaki ashu nintukuj naaji serkali taa naaji mfano anaa enitejo naaji peekitumo amu kesipa keetae naaji ata nkiwanjani ebaiki naaji olosho naaji naaji ashu emurua naijo ena naaji Ngong eng'ueji naijo ine najo olosho keeta ninye oldonyo kwanza naaji lemidim aakwet ake eetae eng'ueji naijo noo Transmara nkuapi nairobi oleng olosho ilo supuko lina kop idimi naaji aakwetie neeku ekiomon naaji serkali pookin ene county wene kwanza kauntini kuna ang' ormaasai etii iltung'anak muj akeyie oing'orita iyiok piidim naaji aetu aateshetaki intae nena kiwanjani naijo nena peekidim aakweti. Neeku kayiolo ajo ebaiki ake tenemetii olarikoni ogira asuj amu kayiolo ajo isujitata Maa TV, kayiolo ajo isujitata Maa TV irishat pookin. Ekiomon intae irara county e Narok, irara county e Samburu, irara county e Kajiado, Baringo o Laikipia. Kayieu naaji niomonuni entoki nabo, aing'ura kulo akuetak lang, aing'ura kulo tung'anak otii enkuatata, aing'ura iltung'anak otii enkiguran akeyie pookin aa olosho le maa. Amu idolita ajo yiolo toonkuapi eboo lelo oogira aakwet naa iyiok egira aisho nkarn. Yiolo sai peeji Alex Sambao naa enkarna ake Sambao ake amu yiolo enkarna naa enaang' ormaasai neeku kishipa oleng. Tenikidol edumu embendera nikijo etudumutua duo iyiok kira irmaasai. Neeku enteshet ele osho, enteshet inkera inyi amu nkuninyi kuna. Naa tenemishetisheti taata ntae ng'ae naa ing'orita? Naa ntae ing'orita, naa ntae taata otii nkishu. Neeku kaomon ajoki tafadhali, kaomon intae kira Maa TV aing'urai ele osho lang' le maa ajo kai kintaas inkera ang' naijo kuna naakwetita. Yiolo sii enkae toki naomon naaji Sambao kayieu sii naaji nirorie ilakuetak amu etii naaji enkae nang'as aikilikuan eton eitu irorie ilakuetak. Inyoo kidol ajo yiolo ilakuetak naa le Kenya tenkumoi negira aakwetiki nkulie kuapi eboo. Ebaiki ng'ole nikidol yiolo enkarna oltung'ani enkarna ake eeta olosho le Kenya kake idipa ahomo. Kainyoo oshi inyoo nagira aisho ntae piipuopuo nkuapi ebaiki nilo neeku ebaiki neeku enkop oo lamerikani ilo akwetiki itung'uayie iyiok kira Kenya kainyoo naiko ntae piipuopuo akwetikinye nkuapi duo oloshon oonkuapi eboo? Ore oshi enkwetata, yes, ore duo etii loyalty olosho lino esiai sii dii sinye enkwetata. Biashara sii amu eisho ake oltung'ani endaa anaa enaishorita likae tung'ani lotii office. Ore sii tele osho le Kenya naa kumok naa ore demand enkwetata tenewueji naa mee duo high, ke low amu like ke potential kila mtu nye kwanza in the first place ke potential kila mtu. Neeku competition iko very high, ketii shumata oleng. Aiko nejia amu ore 2016 naa ore etii countries neitu qualify ninye Olympics. Kidim ore iltung'anak le Kenya ki qualify ninche 500 oopeny ake. Neeku naa ata tening'or kuna distance long distance ki qualify Kenyans kumok oleng. Kake ore ake peeku naa piidol ajo keeta iltung'anak inkarn naa natii iltung'anak le Kenya lotii boo greener pastures ake arashu keeta ketii ilosho lemeeta ninche pii. Nejo ore sinche tenkaraki enkarna ang' ekiyieu sinye nikilepunye enkarna ang' mainyiang'u kulo tung'anak pikinkaja peeponu aakwetiki iyiok amu ata enkarna kake kalo osho naa amaa naa embendera nadumu ade tenishinda amaa enilo osho paa kitu ilep olosho enkarna neeku nejia oshi ikununo. Yes. Okay, neeku kitegemea ajo keng'ae duo ogol. Kesipa amaa ninye nigira aimaa ngolikinot naijo kuna naa nemiatata nkiwanjani, amaa nitum enkop naata nkiwanjani negirai neivalueta nepuo aakwetiki. Nepuoi inaalo. Kesipa amu oltung'ani duo oiroshi ade embene itegemea ninye epuoi kesipa oleng. Neeku ilomon naaji le mwisho kingira matejo ebaiki netii iltung'anak duo lenkop ligira aasisho ninche ashu ina rishata naa iroroki sininche olosho naa linyi aa intoiwuo sinye enashe oleng tenkaraki nikinchori ninye erishata shomo nkuapi eboo. Kajoki ake nanu olosho lorkankere ashe oleng amu kaata oshi nanu support oleng. Tiang' taa nchere ata ninye metii ake duo ormarei kake ore iltung'anak leboo naa kayiolo kaoshoki ake isimui naa kaipongeza. Naa kesidai dii oshi ninye oltung'ani laa tenikinepu ninye itii sukuul nikijoki tonyua tonyua sumayu arashu nikijoki pongezi naa kigira ilo tung'ani aitia mti. Ore sii ake background ai nemelelek apa oleng, ilikuwa hardship kake ore tenkaraki intoiwuo nikimaneja. Neeku every time naa ka appreciate oshiake ajo ore eroruata natabawua naa tenkaraki intoiwuo ki sacrifice naarri mama lai nelo nelotu iwuejitin kumok oleng naasujaa uwezo duo apake itu aikata etum ina uwezo nashomoyie boo kake ore pooki wueji nashomo naa ekitaboitare ake tenkoitoi enking'asia oleng amu oltung'ani laanyor oleng. Intoiwuo ainei pookin najoki ake sininche ashe oleng, ilchoreta, kajoki ashe oleng amu ore toonkatitin pookin nikitaa tenebo. Metii sii aikata duo ore enapa kata ninye amuoi 2017 natodua ajo ore ilchoreta naa muhimu oleng amu itu alau anything, aisurvive ake, atalewa rent, ainosa endaa kake tenkaraki ilchoreta. Yes. Ashe oleng. Adol ajo esujita iyiok iltung'anak oleng tenkumoi, watu wengi wanatufuata egira asuj oleng negira hoo negira mitambalo neimin kidogo neshukunye adolta naa Purity nanu egira asuj iyiok neeku kajo ashe oleng. Ololo pookin leitu ereu irkiliku negira aing'or iyiok kijo ashe oleng. Yiolo naa egira alo aidip Sambao kang'as ajoki intae ashe oleng tenkaraki nitoduaa asuj iyiok ata hoo negira alo neimin mitambo neshukunye kake kijo ashe oleng. Kishukoki intae enashe oleng tenkaraki isujitata iyiok naa yiolo oltung'ani pookin naa lotoning'o ele kilikuai le Sambao ashu irara irkijanani emaatapal ena siai nikipuo aajing aaman nkotelini aok nchaini enoshi najo irmaisuaku aanya irmandasini toonkaulele pesho ematijing entoki naijo enkiguran, enkuatata, entoki naijo onkulie baa ake pookin naashet olosho ematijing nena amu kadol ajo kesipa keret olosho. Yiolo sai piata kulo nkarn naa nkaraki naa etomitiki ate nkulie baa kumok oleng. Tenaikilikuan ake Sambao ketii imbaa kumok oleng naatomitiko koon ashu naatanya ninye openy naatomitiki koon aa raha ashu enchipai natomitiki osesen lenye peetumoki atijing'a enkuatata naijo ena naa enkuatata dii ninye dorropu. Neeku kajo ashe oleng. Kayieu sii naya ena rishata aitoki ashukoki oleng lelo pookin oosujita iyiok ata tenaa ilakuetak kayiolo ajo ekiyau irkulikae toonkolong'i mayieu nalimu ajo iloong'ae kake keponu toonkolong'i nemelakua keponu siinche enewueji naa kaomon enkolong nabo pee kiyau kulo lakuetak lang neponu airorie intae irara Maa TV ashu irara olosho le maa tenkop pookin nisujitata iyiok piiponunu ainining aajo kainyoo oshi eesita onena baa. Neeku kajo ashe oleng embae nabayie alo aifunga. Ore kajoki ake sinye intae ashe oleng amu kiata sintae anyok ata eton irara kutitik tena siai kebulu ake. Ore entoki muhimu naa orkilikuai. Naa ore sii ena toki naa kiirrag dii ninye kelotu ake likae tung'ani nelotu aning ata tenaa ilarin oba loikuna aja lootulusoitie. Eyieu ake nitoki naa erikore sinye ormaasai aing'uraa esiai enkwetata amu keetae oshi intokitin naijo underlying conditions naijo osina intokitin naa ki lead oshi iltung'anak metaa irmasero neeku iltung'anak irmukurani le town neeku iltung'anak meyiolo ninye inkishu enye. Tenilo tenakata town tenewueji ake inepu nkayiok naa ekeyiolo pooki ng'ae lotii empira kake meyiolo ninye orponoto loonkishu enye. Nemeyiolo ormishire loonkishu enye. Meyiolo tenkaraki intokitin kumok oleng naijo ine town. Kake pookin ake pikirishie kuna kera kuna tokitin naa teniking'uraki intokitin naijo naaji enkiguran amu keeku busy amu ore tenakata nanu matum nanu erishata namanmanari oleng amu ebaiki nalo mazoezi saa nne saa asubuhi saa nne ore mpaka ade saa tomon nalotu atanaure nalo airura nekenyu naas irkulie kasin. Nikinyok oleng amu keyau ninye enkiguran mabadiliko sapuk oleng. Ore te Europe tening'or GDP e Europe naa ke high oleng tenkaraki sports oleng. Very high. Ki contribute sports oleng. Tenilo aiwatch empira ore impisai nilak piijing ina kiwanja kumok oleng. Tenaa kenkwetata eetae piijing ade ina kiwanja naa impisai kumok oleng ade ilak. Neeku tenikiretoo kuna kera ang timikintoki aaku obo ilo adumu, ilo adumu Eric Kapaito tempira obo ake tenilo adumu ade Sambao te Kajiado aa ninye ake kemakwa oleng. Aa ore kuldo kulikae orere nemikilama sii dii oleng millions of them. Etii limiyiololo ntae inkarn kake they are very rich because mee doi oshi lazima ake piaku rich tini represent Kenya. No, keetae commercial races naipangae ake teboo neinviti ake oltung'ani with a little name ama arashu enkiti profile ake. Yes. Neeku mee lazima pee Mee lazima hapana. Ketii iltung'anak litu aikata iyie idol kake ama itu aikata they are nowhere in the list of iltung'anak loi represent ele osho le Kenya kake epuo ake boo nepuo aakwet nelotu wenkiti toki. Yeah, ni survive. good. Yes. Eking'oru Yeah. nikimpot amu iyiolou naa ntae irkulikae Eh. nimpotipoto peeponu nikuponu enkolong nabo aponu airorie nintukujukuju aitukuj irbarnot Yes. amu kayiolo ajo kumok ooyieu nejing imbaa naijo kuna Yeah. ashu neyieu nejing inkiguran naijo enempira onena baa pookin. Nekijo ashe oleng. Kijo naa ashe oleng Gramaa TV tenkaraki lelo ashu oltung'ani duo ashu olomoni duo lang lena olong Alex Sambao ilotu ajo olaguatani ninye loo lenkuatata kuna dorropu oleng noshi naitarasakini irkeek onena kulie ake dorropu pookin. Neeku ekijo ashe oleng tenkaraki naewuo taata ina olong asuj iyiok ashu naewuo alotu aiteng'en intae nelotu airorie sintae taata irmaasai. Netumi imbaa naata ninche onkulie naagira aimaa irkijanani lang loormaasai. Neeku kijo ashe oleng tenkaraki naa ina. Neeku yiolo pamaitoki aya erishata sapuk oleng amu ayiolo ajo ebaiki naa ketii iltung'anak ooyieu neesita imbaa nayieu nekwetiki nikiata sii nkulie nikiyieu nikias tiatua kuna kopisini. Neeku kajo ashe oleng, nchoo emayian intae Enkai, yiolo ebaiki ena rishata nijo ashe oleng. Tusuja naa Maa TV, Maasai TV official, YouTube, Facebook. Yiolo sii terishata nemeado oleng nikigira aareten, mikiyieu nikinya kutuk oleng siyiok kake ekigira aareten intae pee kintabaiki intae TV toonkang'itie. Kayiolo ajo ketii irmaasai kumok oleng lemeeta kuna simui naadolieki te online eponu iyieu taata iyatata toonkang'itie neeku ekiyaki intae terishata nemeado. Yiolo entoki nabo naomon intae entusuj naa iyiok ning'orung'oro iyiok yiolo enkata nikiyieu ashu nikiyieu eretoto tiatua intae entang'or naa iyiok. Neeku kajo ashe oleng, nchoo emayian intae Enkai mpaka ena rishata. Neeku kijo oshi taata keji nyoo? Yes. Tenkaraki esiai e COVID. Yeah, yeah, Neeku kijo yeah. ashe oleng, nchoo emayian intae Enkai. Ashe oleng. Ing'orita Maa TV amu enaang' ena.